Difu Town henlo kangthir keme ladak kaprek akhai so atumdo lapen alon ke donai ataun lo lake Difu Town henlo seta Difu Town mate ahithi mantusi ada pathepo late council atum alongsi aja kongdo kopia potsi Difu Town adang aprang non an isibet seta ladak henlo kethekere kachingrum adim Difu Town adang ki biwaret lake Josemet office department ke do pahilo le det apot mate kalima council atum kilometer isi hini adaksi office ahem cibihup ajok Difu ahithi kuan ma kangdang nangji halaan ledam de detlo sonsi council office DCSI hem treasurer office agriculture office ARO office veterinary office meteorology office SP office PWD office Hill Medical College SBI kuan lo kathilole sonsi Puhithi anat forest division PHE flood control irrigation sericulture handloom and textile Difu municipal board SI office sonsi penangan department mithang hem thikup along kajibi head ajok ehin pen langdam pulote ake joydo seta lakali pinpur me bang ke thekere adim ason ilitum ahawar ta matha kerla ponte mesenji ate ilitum ahawar longle kapar larji athai duulang methangjong si kenam aja kongdo pulote pipot si council atum nam edaji Jongdam sina Difu Town aphan mate Nogong Hojai town themu seta ilitum ke Difu henlo town ke thenai pusi chiti bomla laso ajoksi Difu ahithi arlo towar kibi ajoine gari motor chepegun e gari kapasang thai ave seta arniwang ta gari kimi ke namabang do lapen nang lebom lasi council kachari ke thegidi atum lahaya puthak mate parsik dam pulote mo arni khurkimu along doji Josemet Difu ahithi arlo kibui hup a department terek retik ke Difu rongsu piladang thethe sonsi ehin birla ehin tarlangso ehin 8 kilo ehin matipung sonsi kilometer capso se adak department terek mate thak thek pulote Difu ahithi adang hepo lapen oto ke vek atumsi setame rengdun po lapen cheleng me muchetji special report news fast Karbi Anglong